Итеген болуна тыктаулы истечилер, уонна көрөчүлөр тетимче үлөтүн сагалыр. Бүгүн сетини сүйдбө токсуз күнү Бенеденник студияга режиссёрдор Михаил Эверстов, Екатерина Гуликова, микрофонго редактор Эдуард Трудых үлөлүбүт. Сарсын сетини 30 күнүгөр сахабыт серигер онус төгүлүн, комус күнүн белетибит. Бу күнү белетир туунан 2011 сылла кабесын сүйдбе хэттис күнүгер хочотого Илдархан Егоров Афанасьевич Борисов бу уракка илип аттабыта. Бегин ага сепирге үлелибит телефондар бут 32006016 32116 WhatsApp номери агыс 411 брастыгынын плюс 7 411 232-00-616. Беги берет бастыки тюхимегар, студия утыльдита. Вера Васильевна Бурнашова, комус норуаттары кардларынаға кинин, онна андойду норуаттарын, комустарын түмелін сүрін қараячыта. Онна беги берет икес тюхимегар. Иккенар часка, студия Туяра Анатольевна Жиркова, экспозициялыр бистапкалыр сала себедисея. Онна Лука Турнин стипендия тыгар күрес кыйылага Игорь Игнатьев келен ғылдетті ықтыра. Вера Васильевна, үтегін болдын. Үтегін өлен. Дері бұл 30 сыл ұстата, 31 сыл ұстата үлелен кәлбет бұл нұроттық қарадылынағы тағымнақ, андойды нұроттарын, комустарын музея, онна комус кейіне олус бай историялар, онна бай экспозицияларда, бай экспонаттарда ол туынан кефсен төй экспонаттар балары, төй қомыс бары еға. Ите хия пике курдук бихи музей бот отут бирис сылын үлели турар. Музей бая билеген оттон фондата колбан тоғыз тыгынчаттан такса болла. Онтон аңардас комуга икки тыгынча кереңе. Ону тағынан бейеқа балылар письменный источник еден, ара сұры қолыбыра рукопистер, кемері ақтығылара, кенегелер, онна нотаға түйерелі біт комус музыкатын сұруға балылар, кейнелер, дискелер балылар, онна декоративно прикладное искусство денге, комуска анаммыт қолыбыра арас кергелер, футлярдар, картыналар, балылар. Оны тағынан өсі бейеқа балылар арас қартысқалар. Олғыс әлбәк арас қартысқа уыстар, қомысшуттар, аға састағы қомысшуттар бұд, уыстар бұд қартысқалар бейеқа балылар. Оттан үйті қартысқалар бұд бейені арас кемтен бұллағы дей, сәбеске кем үксіде. Сағалан. Оттан түхе нұрот қомуға бар иманна. Түхе омы қомуға. Бие музей бит салатыгар, бие хан сетте арас, аан дойду омбугун комуға турар. Онтон, оттон бастықы зала бітігар бие көрдері бит сақа комуғын. Иккес зала бітігар көстер Азия, онна Европа дайдуылан комустары. Онтон, үйіс зал біт биені, оттон ураты дек нады. Бұ зал бітігар Америка қолбағықтақ штаттарыттан, Фредерик Рейнден, улақан коллекционер, үйетін тұқары қомуғынан жарғыр бұд. Қомуғы тенчейі, үйереті, қомую, бұғытынан қомуй бүккейі бігі еқі. Бұл икі тұғынша 9 сыллаққа бәйтін коллекциятын бірақтан тұрар. Алтта үйіскеріңе қомуғы. Ол қомустар үйіс залбыдығар тұралар. Бұл манна арас омы қомустар балылар. Демирттен оғылығыттар, бамбуқтан оғылығыттар, комбинированный қомустар. Бұл бүтін үйті көрдерігі бар. Оны төрді салбытығар бігеқа қомыс историятын кепсір істенділер. Музей тірілдейдігер арас ұттын әлбәк күйілілі әтіға дей. Ұттын мен ақтан ағарым әді. Бастықы директорынан музей бітігер үлілі әвітік Синафон Дмитриевич Уыткен бігеге бұқары білер кейбет, ұтықтыр, ұчуынай бұд. Бөлі өк бұд. Кені бігі музей бітін сағаланарығар. Экспозиция бұ маннық болуқтақ, бұ маннық историяны кәпсей бет. Маннық күннақ бұдна табығастақ болар дейін бастықынан үлелі әбікке екені болар. Кенені тәне фондаға, хәбедісейінен, онда то фонды өлі өтінен хүйбі бес сыл Елизавета Егоровна Варламова өлі әбіде. Кені бұ музей бан бастықы предметтерінде тұтан қабан, Құрыққа келілер бет, бітерейнелерге тұру ұр бұд, кейіннен кені болар. Оны тағынан сотрудниктарынан үлелі әбіттері ме бейі бары білер кейбет. Альбина Дегтерева,
Она Римма Романовна Жиркова, и мне кому сейгети геркинник биллер жоннер. Атон бу комус ордук сайдыбыт дойдулара канныктары. Атон мен биллер бинен утон бу тюрөмүктөргө алыс ары хайдып булган эпти. Ну это хайда бу музей экспозициядан комустары хим бирлан тыгатан эң көрөгүп булду же, оннята оннян көрөгүп булган канды комустар ордук ише тыстактар ордук үрдүк тамнактары дек. Атеги ромны сепке белетен эттигит. Комустар предметре бу гытына сыппаттар. Биги тогуста кемге комуу тардан хединер эбит. Колобура оголор году эбетер бүгүнгү курдук белие күнгө эбетер концертка эбетер бу телевидение кең эйге катаһарар боллагына биге бу уус комуга маннык тыгыр эбетер бу мук комуга маннык тыстак демит устарга көңүллүбүт. Онун комус музыкальный өттүн эмне биге хырдатабыт жоңго хитиннеребит көрдөрөбүт. Оттон кистебе катта хамайтун ишиге сахалар болду. Ону бары билинеллер. Сахал комустары бары билинеллер. Бары билинеллер самый үчүгө тыстак. Хамы үчүгө толор ачулар бие кабаалар оннуттан самый сиедери. Бриллианттон көмүстөн, үрүн көмүстөн араз күндү тастардак бу көрөргү курдук. Араз дизайнына комустар туралар. Келин комус дизайны олустубузда. Дизайны деген мен колубура этебин бу жон көрөргөр манды кенде подставкалак болалар. Темалак болалар. Теманар яллар кенелер. Колобура бу 2011 жылдагы ытылдыбыт конгресска көйбүт үлөнү көрөбүт бу. Колодезников Иван Кононович набору турар үс комустан тутулуктак. Бу болланын комустар конгресска сыналамыттар традиционный өттүнөн комус колобура тутула традиционный болуктак. Чоулакан кергеле хук деген уна бу бэте мандык футлярда уна бу подставкалак. Ама үчүгө комус деген 2011 жылдагы белгиленбит. Онна бу колобура көрүңөрү бу уус кыгата ди оны төлөнгө бун ха чүгөйдү комголорду буттар. Комго ылангын эмне тагдыкка кийин бу уара Василий Сунтар эдер уга оңорбут комгун көрөбүт. Онун эти аты көрүңөрү эти колобура ат олонка ата дийин. Эти тааттолуутан Эдуард Тарабокин оңорбут комгун көрөбүт. Ыңыраулар ихигер комуста комго мие чүгөй дарын тыстак. Итинник дизайнынан уну колобура бу таяк моогугар оңголлубут композицияны көрүп кайын сакам сере баракссан дин ха чүгаяттак итинне көстөр олоңкохут эхет эллегер олорун же олоңколуулору көстөр сака балагана сака ихите комууга көстөр уне кере көстүмне сака кыга серге тахыгар чоронун өрөүнөн үңкүлүү турар сергеге ат байылыбыт. Оннотон бу сакалар бии комуспутун кере дийбит кыталык күтүгер ырытыгар колубут ди. Олин булланын не иккин күлүү жер кыталыктар баалар. Оннотон сака хере бай бу самаяндыр дүнөтө бриллиан булла дий бренд болар бут. Олону келлер бит. Колубрат Николай Крепстен уус нерингири этиник оңор бут. Бу дизайнера бу маннык тупсага жон көрөрүгер карагар бырагылар гана. Оннотон жон өйдүгөр санатыгар каалар гана оролдур. Жотенник сакалартан бу конечно биги бары комустар бүтүчүгө дейин тогустан бу эркеп сээтим. Оннаттан атыномуктар Европа комустары мийүчүгө дик тыстактар, чүй тыстактар. Австралияны, Австрияны белетени тек касин кинерге болланын 18 сүйеттен. Комус сүрдеген тарганмы дебит. 17 сүйеге золотой век варгана деген аттылар Европага. Ол сагана композитордор комуска анан айымнылары сурьялар бит. Альберт Штейн деген композитор запиге музыката биеге гран пластинкага бар. Онун атында композитордор үлелереме биеге баалар. Ону колубура келен истектерин син. Бие урок быгытына деген гытан эмне жоңго көрдөрүп бүтүн син. Эти Австрия комустары дейтим. Германия комустары. Германияга Маул Троммельден аттаналар. Оны бу келин бу Норвегия комуун алдым. Эти кара көстүүлө комус футлярга гытар. Эти кеннерге Мун Харпу деген аттаныр. Бу комус эми үчүгө сийдири тыстактар. Оннотон Азия түнылар боллакка Японияга. Тебир комус. Онна бамбуктан оголуп комустар балдар кеннерге.
Бу бамбуктан оң бу комустарын бихи колвратардан көрдөк бөтнөтө сырдыргыры көрдүк. Оттон бәйлере ылан де ийен коен тарттактарын улуш үшүге. Бу кандары интернетке көрүп бүтүн улуш үшү. Улуш үшү дик тарттар. Тыгы тарылды. Музыка тарылды. Демек комустарын кенилер уркуларын сөргүтөн эреллер. Өргүтөннөр билин эми арас конкурстарга ийне кытталдар. Бихи каданы Лиата Дагава деген коллекционер бар. Эми музыканы музыкан бейди. Улахан коллекционер биеке келлегенден Япония комгун нар калар. Нар белектер экспериментальный да болар, традиционный да болар, олорна калган биеке белектер туру. Вера Васильевна биеке стачы терер. Алло, болгойбут. Бар, бун бар, бун. Здорово, истебет. А, здорово, алло. А, бу үйөмөттөн дойду балая. Эте комус Комус музейі бәрі бар комустар кемені арияллар дейл боллаққа. Иті комустақ комус үністірменіне омықтар нашынаннай көстімдері бар дөдені иті бұл. Көстімдері Япониялар кеннері бар бігеқа. Ой, вопрос көппетті бін. Япония омықтар комустары балылар. Оны сақалар кеннері балылар. Таңыстары? Таңыстары, көстімдері. Оны тұн қартысқаға кенел бәк. Құлымыр киргистер, қазақтар. Әңен көстімдері барда бейі қабалылар қартысқа түнен. Тәте киргиз, қазақ ең бүтірі мұқтар қомыс дейлі деймеді. Қомыс, қомыс, әбетір қомыс дейлер. Темір қомыс дейлер. Елер қомыстар қайда? Кеннер қомыстары қолыбыра сақаны кітар тәңнәтіққа күра болыр. Размерынан қырақый болар, чек деті алтта кен күрді, әрәнтиметр күрдік болар, онына тұн кәтете дағаны хиннегес болалар. Оны бәйлері ұлы құбы ұға тұтан тұран деманның бейір сөмелерінен үксіні айнылар. Бейі конкурс ұлақан конгры сенген терьер болақ бұтын кәкелен қаянды күтталар. Қазақтар, киргистер, оны әтті бәйлерін додойдуларға реме фестиваллар әген терьен бейінлерін ұңыры тұралар. Қомыс кенлерге ме айды бұд. Оттан бұ сақабыт сирин ұстарын туынан әтір бұлаққа білеген тәхі Төәл бәк ұз қомыға бары. Білеген фондаға сақахерен түйілбәт өт ұлығыттан. Арас қомыстар балдыр. Түйілбәт өт ұлығыттан. Сүз 16 ұз. Сүз 16 ұз қомыға. Бігеге қараллағыдар. Оттан бастың. Бігеге қырғас тоқты ұлғы барық бұд. Вербасын ол кәніттен кәпсеті бетен салғық бұд. Бігенден бірге болын. Этикталлар истечилер бит, онна көрөчүлөр бит, тетим чагыгар бүгүн комус туунан кепсетебит, сарсын сакабыт сиргер комус күнө белиетенер. Бир бит бастакы түхүмөгар Вера Васильевна Бурнашова келенер жыттылар комус нуроттар кардыларынага кийинин онна андойду нуроттар комустарын түмелин сүрүн караячыта. Ага сепи телепендер 32 006 16 32 11 6 16 WhatsApp номеры плюс 7 911 232 006 16 бейге истечу терьер. Алло. Алло. Здорово. Здорово. Истебит? Итю күнінен. Итю күнінен. Уз қолдан танысан даман жақынат. Вера Васильевна, әпілге тақылы күнен бұл, онда белекін сол әбетке, онус. Онус төгілін белетейді. Онус юбилейді ғыл ғылғыдына. Мен бопрос айтақ, шүйін сағын әпетті әбеттірі. Омус абылаңа әм кейл күйе сүрді ғылаған. Пакен бопруға тоғам әлті ғой. О, бұ күтайдарығынлер бүйе қомыс бұндан сайдан бара арғынырлар дейді. Топатенна қиы болуына әтергілі беті продукцияда бірлер болуына дейді. Саға ата аттанырі. Еті бейрі. Үйткейі болуына бұ біріліяна қомыс кен. Және андайдына аймығыт. Бейін тәке епті. Қаз доллар қасығына атор бұтын. Ең білер болуына қыны мақтал. Патент. Так, бастакы вопрос көтөрөп кетейбин. Патент быгытынан комуу, патент быгытынан көмүскө абиттере, Советский Союз кемтенила.
Александр Чаков, тебе хилякте, кому турар. Он агалы, агата, он уола Бурцев Николай Петрович, Бурцев Николай Николаевич. Эми бейлерен орбут комустарын, бу тыгынча 900 агуонус, агуон сетте хылтаныла патыннаннар, бу теректе комустарын кеннер патыннан тураллар. Онна билеген даганы уустар бу патыннан тураллар, так кала Дезников комуын патынна, ой, ити айырханнар туғана хыджар ытырыллар комустарын, эгин бу мие келин патыннан тураллар. Билеген болланын биге реестр народов России деньги кирер утрабут, он на комустары комуху, сака комуху бу манны реестрге киллеребит. Очанын сака комуху бу манны историялак, манны формалак, манны тыстак, бу манны анюллар эбеттен бүтүннүйте, бүз бүтүннүйте суруллан бу эме сурукка кирер. Патыны колыбыра устар бәлерін орылдыр. Мен манны комуху айдым. Бу манны саган айдактарына, оны белетенлер көмүскүллер. Ото классической этергылы хомус патынна мапулла дикэйн? Классической хомуху биги устар быт республиканской семинарга тыгынча тогыз, ой, икки тыгынча агысыллаққа амынникі уз хомухун классической хомухунан, эталонунан билинен тураллар. Бу амынникі уз хомуха бие музей бы салатыгар турар, оны келен көрюкотын син. Эпэсэ бир истэчвитэрьер? Ой, икис бопруха бар. Бриллианна комуху иппытади. Бриллианна комустар бихека музейга баалар. Потапов Николай Ильич. Оңырбут комуха уонағыз бриллианна. Джон Сергей көрер. Көр өлус үшігей болады. Өсі күхіл көміскі ол бриллианын олырды бұд. Онын кейі көрерігер олус кере. Ол бриллианны комуска бәйтігер дүветер? Бәйтігер бол бата. Комус индігер накалатқа ұрылдыр. Ол накалатқаға бриллиан ұлырды ұлыр. Әбәтер бәйтігер долырды ұмия бар. Готовцы Финикенти Никитич қолыбра комплект комуста. Онны бұлланы космическая дальден. Комуғығар, онны чолбон сұлыс күрдік бриллиан ұлырды ұлыр. Әме ұлыс үшік әдік көстер. Онны әмейте готовцы Финикенти Никитич ойун келите ден композициялар, онно бир комуха то хылгы төбөтүн курдук оюлар. Онно ол үйүнө бүтүнүү мейманник берилген. Ол комуска бетиген бар. Сыйната, сыйнатын кимде? Ата сыйналак булды ди, берилген булды да сыйналак. Бир таха быка эктас үрдө кыналак ди. Онун сыйната сүйүнөн болор, кас эмес сүйүнөн. Ата ол ким бир ток болор булды ди. Эксклюзив. Эксклюзив. Ага. Единственный экземпляр. Канна да хуғ. Илинді нұғылы бұд. Онын хүрдәк сыналанар. Сәп, оттан, бұ қомыстар тұрынан кәпесі бұлаққа Австрия қомыстары үшедікті қайырдетінде. Тіға жүгей. Мастан, мостан. Оттан, бұ бүгін ағалбы қомыстар ғыттан кәпесе қан әпті. Бұ қомуғы, мен кепсейм әте, бұ қомуғы Готовцев Роман Ильич оңыр бұды, ұғарылы бұд, теміртен оңыр бұд. Бұлырғылы, ол бұлыр қолыбыра сақалар, темері тағы қомуянлар, тағы ететен ұматан, қасаме өркемге ұматанлар, темерін ұлалар. Ол теміртен бұ кені оңыр бұд. Ота ұғарыны білейін сөргіттілер ұстар. Бұға қоңырылар, қомыс оңырылар, арас терілері. Бұ Роман Ильич оңық оңыр бұд қомуғын көребіт бұ. Бу подставка тәмие ол туқтан урдаттан оғылы бұд көстіндіңден. Онна бұ бір наға чүгей кере футлярда мұндыр кейін ұр бұд, сақа мұндыра ұс ұр бұд футлярын көрттіребін. Бұ бұлланы хүлтті тонқа үледе қаду бірінші күлі. Бұ ұжырғай ден қытанық материал болдыға ден. Бұ ұжырғайға кені маман мұғының көріңірі бұ тулат түгер. Онна бу үйет түгер бу манник линиялар так эми бу кергеллер. Бу жерде тон тон көйле болгади. Ме кас уз ылымат колабра бу манник футляр, манник урабиннак оңолуп музейге готок. Кимден? Павлов Агит Алексеевич. Үйе билүү аңыр. Үйе билүүгө олоро жибут уз биека музейге белектен турур. Бу комуха бу бар. Ахыллар бу манник. Олыс кере, сақа хереден сұрықтақ.
Онтон бу колобро омуктор комустарын көрдөрөбүн. Бу тува омуктор комустары. Кеннер киене тун үксүтө бу манны комус футляра атактарын таңагармайгынныр. Өрө көрөй жер комустар. Манны коорда болар. Кеннер оттон бәйлери италлары ди, сири били мени тепси уктак төрөбү сибин дойдугун ди. Аха. Тумуунан биле сибин алжаппын ди. Онну булларын бу аһыллар, манын аһыллар. Игер бу комхо гуллайчыр. А, дикти. Тува комхо бу манны кыракый болор. Бу хүрдө кугун синиге стыллах. Аха. Бирэме 2 мм ту кетиде. Онно бу че 2 аңарынген келинге уннах. Хүрдө кинигес. Мына катан багай чур багай тыстак. Таптын гөлдөккө. Эп, эсе бир статьютер ер бийе ха. Алло, болгоёбут? Эстебе, эстебе, Ага, истебит. Этебин да. Ага, истебит. А? Истебит, истебит. Ага, дарова ларун. Дарова. Я бу комуспут музейда мута олу сүсүгей. Онна эби музыкальный концерт комуунан хурулубута бардо. Хаханда онна анны гараздел арыллара дуа дейнеси. Онна арыллара болды рөстүшгей болу это дейн. Я не могу сказать, что я не могу сказать. Атын композитордар кеннере ме баалдар. Бу кеннер выступайда бу Иван Егорович Алексеев, ите симфонический оркестр Галина Кривошапка, филармония дирижерун оркестрын катары выступайда бар, уна Пётр Агатуев. Ага, бир самый биллер чагылкай комус жоппут. Пётр Агатуев бу оркестр катары ме хүттек табылдан ойнан турдак. Бу тугунан кепсир стенде 400 салбытыгар бар. Канны композитор айымны хурибута, айымны тыната, сыла бүтүнүйдө ыйылдан турар. Онтон колобра ол айымныларынан концерттарга бийге ме выступайдыбыт. Колобра музыкальный училище оголорун бу преподавателлер манны пианиногыны кытары колбанду, фортепианоны кытарыду, эти классические инструменттери кытары комуху жүрелен эми концерттарга каян таганы кытталлар. Он бигер радио тигар, бигер радио пунда тигар, и те хомуск раз клюне хомущуттар, а тербо хомущуттар хомусконья в треме, бу запись тенту нючелу суруллан караллахаталлар. Караллахаталлар. Алиса Савинова, блин, Долгунова, филармония, оркестрын гатары бу аспыт концерпы тигар. Икетинчи хүйбэллака, наа шүйдүк эми бу опера, уна балет театргар, онник айымнену толорун турар. Музыкальная айымне де комуу. Музыкальная айымне болар. Композитор сурубут айымне да. Топ жер бу комус каталогун тугунан бийе кепсеңде. Оттон бу бийеге музей бут 30 жыл тухары муньу бут карайбыт, үөрөппит комустарын сака комугун бастакы чаахынан каталог тахардыбыт. Ото бу каталог бастакы чааха сака комугу карананда. Бо манны күрдәк жоғын кенеге тағысты. Қалың, сұлахан. Бо көребі. Бо манна алтта хүйіз отут сақа комуға кейді. Ондаға қаралла хыппыт. Икі тұхынча сүйтбе хылға дері. Тұхынча 900-тоғы хонтан. Икі тұхынча сүйтбе хылға дері кейдбет. Комустар барыта манна кейділер. Бо манна комус историята ылынна. Нучалы, сақалы, англискайды тылынан. Кенгейгеға тағыстын демет. Это не коммурдовод, он на бу комус история та дети, он на бу улустарнан арартамат биги. Кас комус картаската бар, ким оңорбута, кахан оңорбута, музейге ким туттарбута, бүтүн үйдө манна ыйылдайдыр. Онна тон бу комус научный өттүнөн эме интерестак болун диемет, размерин эме суруйдубут, материал эме ыйылдан турар. Онна футляр так болланын, футлярын эме бүтүн үйдүн бу Хурукка бичикке келдеремид. Цветной картаскалар да. Комус колобра бу музейге каннык нөмеринен караллахы тарыйден. Эмне нөмерген бүтүн үйдө ыйылдайдыр. Бу
оттон үлдәк. Үчүгә идеякка. Ага. Научный дөттүнен, историческая история дөттүнен, бу сыналак мен кобу таһарды. Ага. Жоһом каталогы битте. Улустарын бүтүнүдә бар, сүлбәт үт улус менә кирен турар, 630 сака комуга килде. Өссе дә аны халгы бу каталог. Өссе дә аны халгы булу, иккис чагыгар биге омук комустарын таһарыкта. Белем, ото материал бар буллага ди, аны үп катчы көһүндәгенен иккис кат часпыт эме таксыга, иккис ту. Вера Васильевна тебе яга калены диктавкар баргамактал. Салгы биге түймәк петигер Туяра Анатольевна Жиркованна Игорь Игнатьев келен кирен гөлдит тыктыра кәфсәти битен салгы бит ага запитле пендер 32006 32 1106 бигеннен бирге булып эсе дегел мақтал берәсең. Сөйдүлүү төкүн буллун атык тавлай стаячылар бит одна көрөчүлөр бит тетим чаа ага сапир гөлөтен салгыр сарсын сетине 30 күнүгөр сагабыт сиргер комус күнүн белети бит бүгүн комус тула кефсет олурубут комус нуруттар калдырына кийинин онна андойду нуруттарын комустарын бу музейин леттер бийга гылжытты келен олурлар иккис түхүмөккө бу андойду тагы андойду нуруттарын Комустарын музейін онына кейінен экспозициялыр, бұстапқалыры сала сәбедіссея Туяра Анатольевна Жиркова. Онына бұ ғатұртаты түміктәммет Лука Турнин стипендиятығар көрес қыйылаға Игорь Игнатьев келін әдетті оларылар. Өтегін болдын. Өтегін мен. Жара бұйыл оныс төгіл білет ебет. Комус күнін сақабыт сергер бұ тоқ тәрәхін ғытылынна онына тоқ тәрәхін болары тұрары. Оты бұ комус күнігер бұйыл концерпи болары турар, хасын отут чыхлага. Боларын көрдүк опера «Онна балет», государственная опера «Онна балет» театргар болары турар. Бұл рынгы хамсык кеминен болан оттон концерпит НВК-анан болбуп боллагана. Быйыл тон дигнякти эткугах бутнын истен, карах бутнын көрөн, комус тыхынан дохуёк бутын оттон көрөтчілер бі дохуёну лыхтырын сөп, онын алта частан Опера балет театргар баглахтар келен көрүк күтүн сөп оттон конечно идденерин курдук QR код деген бартыттон билинге олоқпут чечитнен барта идденер онду консерпидер билемден хаджабыт отта сыңялан булырынгы токтоохын кенеттен оло долгутулах үрөн көтөн туран билемден хаджабыт отта ол иннинеттон бу билигин бүгүн үс частан Иван Егорович Алексеев Хомусуйбан, агуон сахагаран аллах, кенетто бихи музей бутын түріттәбік кейбіп болар. Ол кене күйартын күтулар, дұрғаннар дейін кенегетін презентацияты болар. Алтонус сыллартан сағалан кене арас қығыттарға, кенегелерге хүрібіт статияларын хомуырынюға. Тағыстаттын, икке хылы бұха хомуян мұтаттын бары түмілілі хеттере, үрдәк күстәк түгілілі мұтаттын итекенеге күні көрді дейік қағып, оны ұндық бұт сұрықты әхіне болар, оны ұттын опсайынан республикатағы арас тағымнақ, ұлыстағы республикатағы конкурстар бұғыды болы тұралар, болы хаджалар, ол күрдік ұтта білеген әден харбыппы күрдік. Ақсыз түгілін Лука Николаевич Турнин, атырбыт ұлу қомышыппыт сақалары бастықынан ұттын бұл Россия ғымығатта харбы түрдің ағы сылдақы бәйеті тұтақтан. Хәбес көйсөйіз ғы түрдің ағы сылдақы бәйеті ұғдығын ұттын толырачы бұйтын тақын толыр бұд ол кәнеттен бейін сәтті ғылаққа бәйтін қомышыттарын ансамбылын жағыджан таттаттыны ансамбыларын жағыджан тахарын қомыстап бұд оны бұ татта улуһун кытта бутерге бирге утумнаг төгөлөл хэмбит бахсыз төгөлүн ыта ытты бут ону бахсыз стипендиат бут келен алар ону теңе оттон билген боллагана бу күндөргө түмүктенер оттон бүгүн түмүктенер комус кырдала диен эми сылын ай болор конкурс бут боло турар онтук бут уус алдан улустарын кытта уус алдан улуһун кытта бирге теңгөлөлөхэн Альберт Находкиндин ытар Альберт Находкин терьер көгөлүр конкурсу болор ол конкурс түмүгө уус алданга иккис чыхылага тахсар улуска бетигер баран онно бөтүрго тоюп бут бир аксыне бастыгы күнүгөр
алтон сахан толуктаг аттан бара боллар кини оттан бир атыр бит чулуу виртуоз хомушуп боллар опсенен оттан хомушуттардан бастыгы соготох Россия өтөлөк артыга кини алтон сахагарын алдак терехин оттан усалданга боллар ну тенге оттан кини атыгар быйыл честенен хомус бит кырдала болла ону тенге отто оголорго конкурс Сеттестегулин, чаруйшие звуки хомуса ден, это дворец детства нагата, Жиркова Агния Свердоновна Коголян, гитар конкурса, ахсани хеттес кунюгар дери барар ыдылдар, отто бу конкурс автора Свердонов Свердоновна Шишиги на мето виртуоз хомуши путкини болар. Отто декурду коннато улустарына на мее кекке конкурстар, коту дойду, джурискен хомхаден коту дойду, улухун хомушиттарын көгілу, реме коту дойду, улухун хомушиттарыгар конкурс бола турар. Эти курдук оттон он ону тенге лекциялар, прямой эфирдар, онлайн экскурсиялар. Онто билигин камсыкка менен оттон опсайынан жондор кереллере баралдара оттон ырахан он оттон улуска олор жонго меттон кирек манна коракка киренспекке көрөллөргөр оттон онлайн экскурсиялар ким бола тураллар. Эни курдук тирэхин теги ситимин быспакка арас тирэхин бэди бола турар. Тахасынгы кенсир программатын кылгыстык хэддэтэн дэк туп, ким келэрэй болары? Хасынгы программаны ток артык сегэдэн аллаха буллана виртуоз хомушыттар бут хомустуулар кыттын алалар. Эти Эспирден Шишигин, Альбина Дегтярева, Юлиана Кривошапкина, ону ютэнгэттэн бэхэгэттэн, эти хомус күнігэр бэхэчіп чал, чуутэн чулу, чугэттэн чуя хомушыттар бутэн көддөрэ бэд, цылы бэхэти конкурс, араз тамна конкурстары ыта бэд, ол конкурстар бэ кылан кайлақтарын, қолбыра оғылорго жүрхүй қомухым ден музей тарейр конкурсын кылан кайлақтара, народны хомус ансамблы, этиген хомус оғылар ансамблыра кыттын алалар, олонқа хыгын кайлаға Варя Степанова, бұл Лука Николаевич Турнин стипендиядын кайлаға, Игорь Игнатьев кыттын алыға, оннатын культура колледжын үнкүйдін ансамбла, театр танцы үнкүйдіттері, үнкүйліктері Варя Манатова кәлен алыға, Айархан бәлі қымыстуға. Четі күрді көпсенін оттын үшөйтін үшөй қымыштар бары таққандар қымыстуықтара. Оннатын боларын күрді Хухайынан хомстан битеребит, онан барай келер жондор хомус кутун умнуман, хомху тахарыхтара Иван Егорович Алексеев бастан, онтон спирден-спирден Шишигин, Альбина Дегтярева, Юлиана Кривошапкина, эти виртуоз хомшуттар бит, онан хухайынан хухай флешмоб жонго бирге хомстанынан ута концерт бит иниктюмиктенер, концерт бит режиссера Мария Гавриловна Бапайонова болар, эти курдук оттон концерт бит инсептат такка. Бегерс ты отчетерьер? Алло. Алло. Здорово, Дрюн. Здорово. Угрозка, теперь малыш кремен. Живой бай, отон, тох, береге, кыттар буттан, юребен. Отон, дисе, тох, тене, ребеда. Культурный ки, интеллигент ки, чопчуту кынырыхтак, тивен. Он, отон, он, дисе, туярала, бруйдара, хокынан баран, бухаддары, эйдэни, хиттаха, Бұл мен Лука Николаевич Турнин барақсының тұры тоқты қомханаты оқыбын. Оғынан барын Лука Николаевич Турнин ол сағы қомығын ағаты жені ұнаға дарбату жейбін. Набыру дегі өзі қайғанғыт Лука Николаевич оған бері қада. Кіне айбатақтаны, кіне ол батақтаны бұлыргі қомыс бол, ағы қомыға. Ол қайда кіне онына ағы бұлды оғай Лука Николаевич. Просто татты қомығын ағаты жер болақыны другой жылы. Он тоқ тивен жату яра Анатольевна. Ата тебе эпит, мен бәм тус эпит этим бол батах, эти то беги бару бастыр Иван Егорович Алексеев, хомусы бан кене иниктен аттыр, кене иниктен сыналыр, сақа хомуху нағата ден, отон кене не тендик именно хомуху айбыт, игенден бол бакка, кене хомуху кен арангаға, хомусчуттары кен арангаға тахар бұт ато сақалартан бастыннара дейді қа кейлоқ сыспад, өлген оттын еті, енек оны сыналан, обастан тұран Иван Егорович енектен сақа қомуху нағата ден аттыр, оны оттын опсайынан кене қомуху, қомушыттар бұхытынан Иван Егорович бұға тұртағаты оттын, әлбәқті көрсетебет, оны кене мандық қомушыттары ұлықам қомушы бұхытынан сыналыр жонныра ден құлы бұрад кене. Лука Николаевич Турнины, Спирден Шишигины, әте күрдік кене аттатылыр, оны оттын бігеттің аға хастақ
товарыстар быт, учиталлар быт, убастыр жомут отон нектиринен отон эник дейін атты быт он отон. Эти именно кене прямом смысле кеге дөмен нада. Эти опсайнан декене кен раңаға тар бытынан убастан сыналаны нектен. Амбастан хынаға тағы да. Отон эти сынаға, сақаз сына тұгар ен ауын, кене біде Москваға бастықынан сақалаттан кене қомыстатаға дей. Улеген отон ондық демеді. Лука Николаевич Турнин. Сәп, бейіға бүгін бұл Лука Николаевич Турнин стипендияты ғар көрес қайла Игер Игнатьев келінде тұр. Игер де бен тұсқынан істәтшілі біте көрәтшілі көрсенгі. Түйкінінден, мен өттін білдерін күрдік, қомысқа оғардық біттен бәйім көппін сөрпінің әрінен қомысты бұн. Оны өттін білдерін күрдік, Марника Жиркова атына мұзғанды колледж әйінен тәрілі біт. Габри-габри колесіп түрітті бүттірі культураға үйірінен, оны бұл ұйачылы бар барға мақталбын тердеметі. Оны бұл қомысқа оңнен бұн бұйыл стипендиат атынылдым, үрдеғін үйірдім, дұлғыдым. Бұл үйкес күттағын, осы жоңды үйтін күтті бітім, оны бұйыл тұм бірімденен бірім бұн қиылаға атынылдым. Ол тәхет бәкеге күтінай түгін не атығыды күтті? Оны үс күттағы бар, бұл Луканика Турнин. Онлайн үтілін әді? Аға, онлайн. Луканика Турнин ұтымын тұтуған кене оңнюр немаларынан қоғыян, жүйен оңнюр. Кені шөбә интернетінің бәк запистақ, шөбә түгі оңнюр ұстықтардақ, кені оңнюр болғойын оңнюр істен өрінен мен отын күтіндім бұйыл. Оны олығыттан кені айыр өләдеттен Близ Апрос викторина болбыда. Оны ота кеніне кені стипендиеттер күттарға Лука Николаевич Турнин әргітші білер. Кені оқымыстыр стилігер, кені майгыннатан өрінен оны қымыстыр, оны тағынан олығын білер кеге стипендиат болыр. Оны күрдік оттан әргітші бәреттінен көрін әнік болалар. Бұл нен айға қолы бұра. Сылын айы стипендиат бол бұда олар бұд сүрдеяған үшіг әддер. Әдер үтчаттар бұда токи қолы бұра Ира Хлопкова, Айтал Мұрсанов, Надежда Варламова, Ариана Михайлова, әті күрдік Токияна Николаева, әті күрдік оттан сүрдеяқ әлбәқ оға үтчат Лука Турнин стипендиата. Бұл ақты ақсыз. Ақсыз болла ади. Олық қыжықты иккелейді күттан тұранлар болалар. Құрақтар үстен күттілергер болалар. Мәнің күтінақтарын айы өссе білен елілер, сайдан елілер болла ади. Оның кейін мәні ұлла даған ұттан бастығы күттіттан сырасы бол батқылы бұра құрағыр. Білгін бейгі қылғас тоқтылға бар ұқпыт, ол кәнеттен бейлевітен салғы ұқпыт, санатымын харсын сақабыт сегер қомыз күні білетіндері кейі алта жастан сұрын маллан атынан опера, онына балет театр ұлыған кәнсерге құрат олық тоқтыр, оныңы жеттірінің арауыт білген. Ағаяқ мүнетінен студия өтер бейлевітен салғы бейінден бейгі болып. Тәдім жағығыр қомыс туынаның кәпсеті олы робот, бейгі студия өттігір қомыс нұруттар кірлеріна, кейінің онына аңдайды нұруттарын, қомыстарын, музейін, түмелін, бұ экспозициялыр бұстапқалыры салатын әбедесе Туяран Анатольевна Жиркова, онына Лука Турнин стипендиата, бұйылғы стипендиата Игорь Игнатьев келінілдетті олы робот. Ағаз әпетелі пендері 32-00-616, 32-11-616, бейеқі істәтшілер бетер елдер. Алло, болғай ұбыт? Алло. Аға, істәбет? Мен әте, бопырлаш бе әттем. Аға. Істәбет? Бопырлашын беремін да. Аға, істәбет. Эдуард. Әте... Тоқын күтчәтті, арадиған? Хағарабын да. Хағар, хағар. Жабы, Жакускайттан жығыр сүйегінден музейге тұн сүйгенна кейбі үйтінен саңарабын. Онында жабы мағын каталығы қайғары күмдімні көйен кейбетігім ұлыс үшіғай каталық тақы бұд. Иті каталығы көттім. Тоқты үдда үшіғай каталық тақы бұд. Үддалығын тағымнақ. Сен балтым. Сен балтым, бұ кәпсилер өтті үддән өрдім. Онына Ермалай іскірәбін бапыр оғырна асып көп бетті әті дейбін. Өте
туох то камарар инята гата дичилер якулабра бу оннор авиация инята гата дичилер онотом бу ермлай искрабин минотом билер кем диктир кем олкнам марам бу эдроголорго итинник кырак күрүшөктө бу простербет бата болду дем багара бу хеп олкман бу сиян балтым олу шапкет беттата итинне ким даганаттан ол Турунин, Комхан бастан, кини айбита диебет, кини ятагата диен он итихам хепка, ити сака Комхан тилиннарине, сама шапка, оңор буттыр диен Иван Егорович, сама шапка хурияр, оннаптан мин бир манны баппуру хэти ахун мағарабын. Он тоқсу сегін юга пропорциональна Комханан жарықтана жамбалдар бігілах. Колабура бит таварихам усалдан кейта бетер шамэнэ сушнискай, Макарап тиен, он тоқсызу яға икі саңары олар бұд кейі өлбітігер, кенің оғар қомуғы ұр бұдтар әді. Оны қасқа төр біті бар, Иван Егорович кімін бер бітім. Оны қомуғы оғын кемері ижі бар бұдтар. Аниңіті де бәт. Оны та мейін істер болла қытына бұғы салдан кейіті болла бұлы. О қомуғы төттүрі жән, ол кейі оңар, қомушет кейі оңар, ұран кәбістер кендіен көрді хүлақпін. Оғандықтан әтемәті Иван Егоры бұғы әғірділі бін, кенгеті таққы бұтынан Иван Егоры жұрттан нұрғы қомус үйбан дейін сұғылай бұ бұғы сақалар бір ұлақан символ бұтын сүгі әйтжар үтігеннақ кейі болар. Оның бүгін бұғар күйен зумынан қолбам Әргетіне білген әғәрділейбін Иван Егоры бі. Оныттан бұ қомыс қасын күні болары тұрар. Оның тұрам бұла бұл сақаларға ұлғанды кейірді. Өл айы қомыс бар болла. Итіннаттан бұ қомыс үләйттері, қомыс тардачылар. Нағал ұлғанды көләқтің ұрақтыр, оның бар үтігер сетейілері бағара бұл. Мақтал өсі бір істәтчет. Алло, хэп, бүйдәрін бүйін дәрін бау. Ай, істәвет, істәвет. Алло, дұрауларын. Дұрауа. Ай, зимлачкам, күйі поддержкалары бұл тақтыптан Иванов Петр Николаевич кел. Сирай маатта. Дұрауа. Краевет. Бар, бүйдем әстәгіп бұл. Ай, мен сұрылым олан, оны үксі керіктен ауын. Оны бүйгер сәтті қылдақы. Уже Москва баран дах ситихикеннеттен турнин Мука Николаевичка сорным олдан мы блин үйлөгүрөбү болбут баарык убакыт кебит кимне атынан алып келген музейи турса дебит онути эмне жарыктандарын боетунан үчүн документтери блокунады деймин сүйлөнүп Оның бары кетін түтте қасыңы қомыс күлбіпінінен әғадәлі бін. Бары етігінде бағарауын. Оның үдді ашуыддік әйгесі кередашының тұғырғысын әғадәлі бін. Спасибо. Мұқтау. Мұқтау. Те, атын, қасын қомыс күні оны бұл Лука Николаевич турнирін атынан стипендия ата Игорь Игнатьев бейға қомыстан етінеріңді. Yeah.
Вот именно вот локатор не нет комстурите, а то бейберетен, тетим нягтик, тетим стиль, тетим тардына, он укурдук. Бигам анна ватсавна на истечуете и пот, а сынг консьер ге кири кайдагай төлө бир жакту баарлык. Аха, тан биги бу комуспут күнө сылнай босхо болор эте, народ браханига, республикада браханик петен, аны гана бран белги, эрдебилеринен бехен салабыт бехен брахана толукта, то болор толарын тухугар билетти кадем болбута, онун консьер сын билетин саната 2 мөхөр. Удамыр гана битти. Аха, удамыр сана театр опера балет театрын кассаларыттан, эбитер сайтыттан, эбитер афиша екіті сайттан билеттері ұлыққытын сөп. Оны оттан QR копытын ұны аппыт, эбитер оттан метод вотта жұннар справканы, оны пыцыр тест бар болуында. Бейхай стәчвітерер, алу. Нұрава, дұрва. Нұрава. Туяра Анатолияның эфирге тақсы өккенен әрделей бен. Оде кускайтан, Пантелеймон Роман Чигоров, өйдүйрін дұғағаду. Үші байды қомыс таппыдын, қадеш бетпе. Мұны оққын. Николай Спиридонович тұннағар бетіні кітті, үші байды көлелер еті кіт. Бехе Спиридон шүшіген пособетін тағар бұл көрбөр жоңы үйсі тұлына. Оны бейді бар ағы жүгіті музейге. Ол пособие ханна дағаны көстебет әді. Оны ханна күнді бетті. Ол көрбет жаңға Брайл системаның пособие тақы бұтам. Ол пособияны бігеға көрдіруге тұрбұта. Білген дағаны маны бір тілінен тұға тұрар. Ол пособияны маны экспозиция бұт. Олар ер кемігер ғылға жыппыт. Онтан бігі экспозиция бұт түрді зал бұткені бұларын олар ебіта. Ол олар ебітін тұғар ғылылы бұта. Атак көрбет жондар кеннері тақы бұт. Ол Брайл системаның тақы бұт кенеге бігі қафонда бұтығар бар. Үст тұлынан тақы бұта. Сақа тұлынан нұчалы оны англис кәді. Хәпі бұл телефонға қандары бұрында. Хәп, бейліптен салғы ұтаттан бұл қомыс күйіне болар тұрғасын, оның Туяраны Тулеуіні бия қомыстан етіне. Бұнда үйен қомыстан көрі өтті. Мен чейін әтәмен қомышыт бұл бадақпын. Хәп, бұл қағандары ұбайым ұрытың орбы қомын. Александр Рудых. Кені меға Закастан, кені қа Закастан хачы қомысан оттар бұтым. Онтан тұқпын қомай ұғы ем бүгінін жәкіл бәдім. Александр Шапелев, оңырбық қомғынан білген қомыстығым. Барытты көрегеддеден, көргөмінен көрегеддеден, қастыдан, жөбәдігін қомыстан. Тәне қалады, мен бұдайын көрем. Отон бу гүшчандан бутан урку бирилерге да итеретлер билеген ахыры аны гытан кевистилер комушуттар анын комушуттар билеген сергенин мандык отон үгестен теи бар ден комушуттар 10 жылдарга итени кайда гынылы дейги аты билеген кеники кемлерге сыналан көрдө хоп сенин көрдө кадаганы үгі бұтыған аңыз қомысқа қатардағын наоборот әлбәте дейтін болам. Түттүрдің әлбәнері тұн әді анығылы эстрадына тардағын саңа сол, саңа сүйрен болын әді жонлар интерегергенлер онына тардағындар әмет тұн әді қомысту, онына күстәқтік әді сол күстәқтік сайда жібіт кәмет тұн білген дағын тұн бар ғынан баран әхім бір түрт кейдір қоғанын өйден, оныттан бұл сылын айы болар олың қобыты ғыға еміннеттен түріт немаларға олығырын қомыстағын болан әне конкурстар еген әлбәнлер білген оттан ұпсайынан жон өйден түрт
Төрүтнималары комустаһан сыйатарды, эти турнины тарды, турнин конкурса бар болан иген аттан упсайынан эти энек элбәнерер, тәниенерер. Хорох оғылар болан аты энек традиционнегі баран қалан баран. Ой, қайдақтардар эти бүті анығылы дендер, энек ең гынар түгендер әме бар. Гынан баран тұн анығылы тарды әме бар болықтақ. Тоғы дедірге де әме сайды бүт бір көріңе болла ади. Эти неге көрендер қолыбырат тұн хорох оғылар эти энек анығылыны көрендер, анығылы тардан бараннар жабы традиционнег традиционный дрегатинг нелер, улен манак, ханак баре направление на сайды бар булохта, бир сирге турохта, музыка на катания, хан тух барта и не коту баране яхта. Сэб бира глена джитал китгар махтанавут, махтанавун он нам истечили битигар, короче, до сих пор ханатавут, арсен сурон он на атнан опера на балет, сударственный театр, киялта частан, комус кунигар на лла, кулхан кен сирге, келин, гандитан, комустан, Вонна, бери витин тюмик тюмин. Эфирге кашу хадири.